Seo scéal déag na nullag, lumsa Máire Zepf, agus an youth bei méid léú scéal na McGee dur a bhainneam mission na nullag. Nuair a dúirte muitir le seasaí, ní mbliana go le. Agus le sean, 6 bliana agus 3 chathrú, go raibh siad a gula chonaí ar chliú an uller. Híl siad gur a magú a bhí siad. Ní raibh ach 3 lá eile an go mbeadh sé ina nullag. Ar 9 ní raibh duine bí ina gcónaí ar chliú an uller. Well, cés mód siad a chur uller beidir. Ach in dhé sin hain, búd an sin iad. Sa teach mór mílteach seo ar ó faréis chartar, agus gan duine nó deireadh le feiceáil. Bídir nach ceapadh sibh gur mór an dómhaile atá an seánis, a dúirte maithar lá, agus í glóirt go deas ré. Ach cealam díomh go mbeadh sé anspéisialta, a dúirt si. A dúirt seasaí faoine anal, agus bhreathnaí sé ar a dhearthair. Ní cheapam é ar chiacint, a dúirt sé, agus é cogarní. Níl mé an siúrailte a bhfuil éon bhainnín agam as mama soginne, bhil is agad? Chraigh sean a chluigeann, agus é géan tú leis. Chimhní na lads an imní a bhí orthú, a tharraingte nuas ag an nachar. Ach dúirt siad lá chéan gur cur mú ama a bhí ann. Bí mama a bhí a gceannas an deireadh na dála. Chuir sí ina chleagan cracailte é go gcónaíodh siad ar chliú a gurthaid scéin a nunne ar bí, agus ní raibh aon gol as acu inis. Níl cuma na cí ar an áit seo, a dúirt sean, agus é gleigint os na mhór as hain. Níl íon chairde againn na bheidh sprílá, agus níl an Wi-Fi hain againn. Tá muid bhádró ard as cion talún. Tá sé cibhíoch. Bhí seasaí an tóca le sin. Cibhíoch. Focail mór a bhíonn sin de lead óg nach raibh ach 6 bliana agus 3 chathrú. Well, mai go leor, níor bheith an aitspa bhasa a leigé. Háitsin sé lá bheith grasíocht le na chéile ar na rothair, síos casan nach raibh dearú ar bí leis, agus ag spáisteach na pasastí bhí a bhualach agus na seamraí rúnda. Ach bhí rud mór amháin ag tosú a chur ascóibh. Ba dhear go mbeadh sé an nullag, agus céan chi ó Hallú Vicé a bhuaid Santi tuairisc ar an áit seo. Ní raibh aon litir curtha acu ag Santi, le rá leis go raibh siad na gcónaí in áite cinseala. Ní raibh an tam an. Tá an teach seo có fada as chuile áit agus a bhualach ar an dón mór, agus fiúháin ghnúsa siad Santi an Santi nabh, siúráil sé cinse, jóid sé múr. Céan dearú a bheith ar sin? Ní bheadh aon Santi an, ní bheadh aon bhrontanas an, ná an nullag hain. Stoppi tú, ní henan chi mé sé a charbí, a dógur seasaí, agus é glóirt an ard. Góile hinna sé cheann, bhí mé cefnaí. Bhí scéin ina dhearthaín óg, ní rud maiche bhíon an sin a riú, a chonaí seasú ar a caint, agus é an mhóralach as hain faoin smuoine brábhí aige. Mar a bhéad Santi mo dinne a ail, ní bheith aon go as againn ach Santi a chuirtú muid hain. Has a dhá thuúil ag gleagan cheann. Ina rira píra? Tharraing seasú rop ar grim a dhearthara. Se go deimhin, pacail de chuid málaí a cheann, tá muid a gol ar thoras speisialta ina mé aontaisí mór eile feiceáil againn. Na sníl an scéal seo cruignithe, a mé tosa ábalta Jerry of her leis. Is futsa tá sé níis. An féidir leatsa an scéal a chríochnú, chur de hálaíocht ag obair agus bíag scríomh.